Сенин достар қалайсыңдар, сендермен бірге мен Найшо достар. Бүгінгі видео қош келдіңдер. Мен қасымда бүгін Нұрлан, Ерко, Еркохан, так, нау кім неген аянчик дейді. Так, Нұркохан дейді, Ринко, Дейлин сосын достар, короче, Кален, ГТА шерлер, ой май, оу. Сәлем достар. Сәлем достар. Сәлем достар. Қалайсыңдар. Йоу. Короче, достар. Что, стар, видео? Ошибка молодости, ошибка молодости. Видео на джайгой кулактарын жарсақ кешірім сұраймыз. Короче, достар, превьюдан видеоны атынан көрген дейінде, достар, бүгін біз деген, короче, талпа ютуберлер болып, қаншамыз, неяқта, жетеуіміз ба? Жетеуіміз болып, тығылыспақ ойнайтын боламыз, достар, короче, қарындар, Ерко деген, Ерко хан, ГТА шер білетін шығарсыңдар, да, Аянчик пен Ерко хан, сонан ГТА түсіреді, Джонни Ноқиғас деген бір нәрсе түсіреді. Нұрлан Алисамен түсіреді. Ринат бізден түсіреді. Нұрко Еркомен түсіреді, короче, түсіндіңдер деп ойлаймын. В общем, достар, кеттік ау, бастайық ау, Сулифанмен шешен. Эй, жо, Дайлин. Неқта ше? Екеуміз маньяк болайық. На, келген. Жастарға өмір берейік. Иә, на, бес қонаққа тығылуға мұрша берейік, екеуміз маньяк болайық бар. Өлтіп, тығылатын болайық. Дайынсыңдар ғой да тығылуға, мұп болып тығыламыз. Давай. Кеттік ешет онда. Иә, бастайық тез созылмай. Көріп қалсын. Выживание даже мы. Выживание вот не, Ринат Курор. На супер меч заболеем. Так все, мы анилайн. Давай, биткиники, айда сендер, что там, Ершат? Айрам из вас смело, ма? Чек поем, лох. Хинза. Сендер, вакла, то на еще не помой, ма? Помой, да, кисин. Болдок, ты сендер, болдок. Болдок, ты ингиз, ага. Короче, тут старик нашел, айтер, мы за тркиндер, что ты сейчас 20 мың подписчик жетсек, одан кейін инстаграмыма тіркеліп кетіңдер достар, сосын мен екінші арнама тіркеліңдер достар. Мен екінші арнама тіркеліп кетіңдер, тез 20 мың подписчикке жеткіз. Тез 20 мыңға жеткіз сияқты достар, 20 мыңға өте аз қалды екінші каналда. Короче достар, все. Бейлин кіз десіңдер, шат достар нанка. Менікі Айшуақ сетқап бар десіңдер, бірінші сәт менің инстаграм. Міне. Так, достар, болдыңдар ма? Мен болдым, жеген. Тағы кім болды? Ник, Дейлин, сделай. Ник корм видно. Сейчас. 6 минут. Ник, это был мир, вот это был. Полма, дайте нам. Ник, там корм видно. Стоим. Геймут там, Берни Шандар. Полностью Шандар геймут там. Кем гал, Чапаган? Полма, да, Берни Шандар. Кит гал, решат, паста. Паста, бала. Болды ма бәрі тылып болды? Мына қатысып жүр. Кім дау? Әжо. Стас. Үй. Мына мечпен борсаң инвентарың толып. Толып кетеді инвентарың. Так. Мені Мұхтар азайып кетті. Жігіттер сендерге совет, көп қозғалмаңдар. Көп қозғалмаңдар, жай тек. Ашо. Қозғалмаңдар. Аузыңа біреу кіріп кетті ме? Пен движение қарап отырыңдар. Білмеймін. Ей, не болса сосын көрінгенді өлтіре бермеңдер. Кіркіктен сияқты ма? Иә. FP-тен қарап отырыңдар өздеріңді андай. Қатты жиын жасап қалмаңдар бүлтірлі. Бүлтірлі өздеріңді спальт етпеңдер, короче. Біз деген на. Е, біз деген на меч бір ударымен өлтіріп тастайды. Так. Қорқасыңдар. Білмеймін ба. Мен инвентарды бар ғой. Не, жаман ойнайды. Та, айтшы. Жаман ойнайды жақты да, алсақ да. Полицей етпейміз. Ай. Ой, ешкімнен ескен ғана алды деген. Тоқта. Бүйтіп қорқып қалай шалдың. Ёмай, чута. Бито, десет на мен. Өлтіре бермешінше обычный алда. Бір ударды берір. Жоқ, мынау бот екен. Бес адам маньяк болған. Боттардың жүргенін сразу білесің ғой, қалай жібетінін. Кім табылып қалды, кім ұсталып қалды уже? Ешкім ұсталмады. Тоқта. Ай, чё? Айдалаға кетіп қалмаған екен, шлит. Мына қайсысының гаражы ішінде жылқы жүр ғой. Просто соңына келді ау. Так. Мына қайсысына гемотта шықпаған ғой. Есек кім? Ринат шеф. Есек болып жүрген мынау кім мынау?
Сөйлесе. Кече бир ай болса, Ринат бир ай. Аян чыккан, аян чыккан, примерно бүт тур. Мен не бум? Мен уже микрос өшүк турган аяндын. Калган эс. Жүрүм, короче, мен басып жатам. Так, аянна эшикке бизинч геймот 0 жазган деп ким экен? Эсиптер. Геймот 0. Жетелдер болсо абайлаң, мен жетелдерди жаман. Мэ, билдим го аян чык экенин аны. Все. Эндеме тур. Геймоттан чык десем чыкпайт. Битме карап тур. Все, минус аян. Так, тагым калды достор. Лайктарын басыңдар достор, айтпакчы. Мен каналымды билесиңер, вообще тырылышпак деген. Тыкпаган, короче, энди көптөн көп ютуберлер менен тырылышпак. Түшүргөн каласыңдар достор, комментарий жазып кетиңдер, мүндөттүү түрдө түшүрөтүн болабыз. Так. Мынаны өлтүрүп көрөйүн, так. Побрел. Кашып бара турган жакта. Жаман подозрительден сурап жүргөндөр көп ше. Каламков минус ба? Бир түрлү тургандар лан деген ана басы деген блоктун нерсесине аспанга карап бир шошка. Ана бир басы итерип калды мен сосын го. Ана угу мен ана шошка болуп жүргөн. Нурлан ба? Я, я мен утулуп ка утулупча болду. Нурга ха минус. Эй, Нурга. Икен таамы. Эй, Ринат кана калды ба? Ринат кана калды. Ана аячы. Эй, мына угу мен шошка. Баш чыбыген. Я же мен го нурлам го. А, сен стадым го. Всё. Мына тавык ким? Сокун рус киндерден кезиңдер шо. Мына тавык ким мынау? Вега берди. Өлтүрүп жатат го жан. А, всё, болот, понял. Кен, а, ди, кута. А, жетел подозрительно. Ой-ой, айан чыккан. Э, өздөрүң айнаңчы айтчы, шатастырып алатын. Я-я, всё-всё. Так. Мына ат бар го, странный. Токта. Мен өзүм айналдым. Э, мага мен жага кашан келесиңдер сонун мен. Сен ауылдын четине кетип калмадың ба? Ауылдын центрине же, силей четке кетип калмайбыт. Жок, жок. Мага ана Нурлан усадың го, туура сол жерде жүрмөн. Сол жак эмес эн. Нурлан кай жерде жашат? Нурлан ба ана жок. Караган жокпун. Полицейский участок ба? Мага бер. Эге чи, персонажды ба кокуп коюп, өзүм телефонго карап кеттим. Кат полиция деп үшүн козголмайбыт. Кайта экен э, кайта экен мынау. Ринат деген бата. Оян чөлт сұран. Өлтіріп атқан жоқпын. Ринат явно походу ше или қой, е, қой, либо қоян, либо тауық бір бәле болған сияқты. Ринат па нау? А, жо, жо, жо. Жаман қашты. Жаман қашады, қойлар. А, қояндар. Дәрі бір неме өлтіреді де, бұру дәрмен. Иә. Супер меч қыз, супер меч. Біз оларды қандырлы арқарыш. Нома. Кайсы? Бут кырам бәрін. Насы е башы ба? Жоз кыз жерге топ болуп кейін? А, жетіл өк бұту керек етті. Мына жер жетіл өк болып отыр ғой. Кәні қақтасын, Ринат, еба, немене бәле қып тұрсаң? Құта, қақ кетіп қалды. Ауылдың центрін. Е, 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 жынды ма? Құтан ол не ма? Батып кетті. Мына судың ішінде. Все, болды. Болды, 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 балам, болды, балам. Аянчик сталдынан бірінші, сосын кім сталды? Бірінші Аянчик сталды. Екінші Нурлан сталды. Үшінші Ерко сталды. Төрінші Нурко сталды. Нурлан Аянчик, маяк болдым. Нурлан Аянчик ба? Е. Мына кнопканы басың мында тұрған. Нурлан Аянчик дайынсыңдар ми? Давай, давай. Давай онда, ана. Супер мечтен кнопкан бастыр. Короче, достар, ендігі кезекте осы раундта біз деген тауып тастадық. Смела бір 5 минут па? 5-6 минут тауып тастадық, достар. Короче, қазір деген енді Аянчик пен Нурлан болады осы раундта. Аян жа өз қалпыңа айналды ішті. Кешек боп бас шығып. Қасқа айнала алмайтын да сияқты. Чатқа жазып жіберем Аян. Осы осын чатқа жаз. Касмор. Ха. Дерін, бергіш, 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 бергіш. Аянчик, короче, чатқа морф деп жазасың да. Міне мен былай жазып жіберейін. Осылай жазасың да өзің негін жазасың. Алдын андай строчка сызып қоясың. Е, өзім сізіп беремін Аянчик. Флеш, флеш. Берін жүрш. Болды қайтарым, не? Өтім мен кімге айналатын болады ма? Қара, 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 жүрш, жүрш. Болма? Ені обсидиан ішіне кіріп кеттің Аянчик пен Нурлан. Нағара, нағара, нағара. Баған не қатылым ғой мен? Ені Аянчик әні өз. Нома? Не қатылым ғой? Екеуің ба? Микроң өшіп тұрсың деші. Сөйлеп отқан сұрау. Давай, все, кіріңдер апсидан ішіне. Тығылайық та біз. Кіріңдер ана. Оо,
мал мен ин сөйледим бе? Э? Жок ай. Кир давай. Кимда стип болуп тур, аян ба? Э, жаңадан бир контент жасап отур го мен мал ди. Все, аян осын ичине кирип кет. Так, все достор, бизге бирөөгө айналуу керек. Кимге айналган болады? Мен примерно билем кимге айналатынын чи. Жинжип кетке. Все, бот мен айналып алдымбыш. Айналдыңдар ма, жеги? Мен айналдым. Кім айналды та? Мен дайынмын. Сен кем атты өттін? Мына маңырап бағы жаған жақтан құлақ деген кетті ғой. Сен кім болды, кім болмады? Мә, құлақ деп. Бұл жер кесіп қалды. Аян супермеш па? Баста, мен болдым. Ана кнопка, кнопка басасыз. Кас, кас. Шыққас. Мен дайынмын, бастай беремін. Бәрі, Аян. Мен де дайынмын, не? Аян. Сендер гейм отқа өтесіңдер. Айдам, мен апсиден қайда. Так, мен көрдім Нұрландарда. Е, қарап отқан жоқпыз біз. Не, неқта. Болма, Еркон Нұрқа айналдыңдар ма сендер? Ах, айналдым мен. Е, мен. Мен нақ-нақ басы. Бастасаң деп айттым. Екінші жақпын. Правый кнопка. О. О, Майнкрафт ойнап үйренеміз бірінші час. Кетек ішіне қайтан. Бол бас сөйлендер. Бұл өлтіреді сразу. Брудерімен өлтіреді сразу. Болды ғой онда. Бастайық ба? Бастай берің, е? Баған тол қойды қой. Все-все, кеттік онда. Сізде кіп болады. Мен шалмаймын ба? Қалышат, еу ма. Тупай сен креатив алсай. Пора болды, басып тұрасың. О, креатив жоқ қой да. Қаз, гейм от 0 жазып берің кейм. Кеттіп жүріп, бізде өрге ба ма? Е. Айтпақшы, мен геймоттан шықпаппын ғой. Геймоттан шығын бәрін. Сұрап қалған. Болмайды ғой, ұшып өлтір. Жүгіріп өлтірің керексің ғой. Все, все, онда. Жүгіріп өлтірем болды. Қашып қалып атын ұшып көр, орасын ғой. Достар, болған минутты елім ба өзі? Жақсы, выживание қоям болды, все. А, Ишак кім е? Ишак тұрсаң артындағы. Үйге кіріп қалған тұрған ғой. Мен қайда ашып кеттім. Ойбай, ей! Чешуйне соғып кеткен на. Ой, кім өлді, кім өлмеді өзі? Ой, ема. Ей, Косяк саған. Косяк саған. Косяк саған болды. Еба, достар, ана жамны өткітті ғой. Ерік құшы өлді. Еба, мыналарын қалай қалай өлтіреді? Кім қалды өз? Нұркөйкеміз ғана қалдық па? Мен қалдым мен. Нұркөйкеміз ғана қалдық па сонда? Мен де ойнажым. Дөйлен үшіміз ақ қалдық па? Нұркө, дөйлен сен мен үшіміз қалдық па? Ей! Так, қалғандар қайды. Ей, Қанда ешек, ауылды ешек. Ешек мен орды. Ауылды ешек қойған ба не? Нұрланжым мұнда ағар ұтты. Ой ба? Достар е, ба, байқам өліп көтті анау. Өміртқа тұлыпты аңап біреген бірі. Бірі өте, ай? Тауықтан басыға кім туат. Ей, жаңа, ешектің туған көрген мін? Ешектің туған мін? Да. Қатак кеттім, оныр болды. Тауық қо. Кішкенде кішкенде бапында тұрмадым жүр. Кім таптыңдар бірінші айтпақ? Шие, балыстар, ана екеу тағы кетіп қалып, жамына қарап тұр. Нұрланды жосқа қатак кеттім. Мен бағана тұрдым да. Біреу чота ана тас үйдің ішінде жүр. Бас. Біреу огород жақта жүр. Ема. Тас үйден Нұрлан шықты. Е, мынау кім мынау? Сақалды жүген. Мечта ол. Физикалар. Я сюда балта вот не пришёл. Ема, достар, ана екеуді. Дәл қазына тұр, дәл екеуі айналып шықтап кетіп қала ма. А, чё-то бір түрлі жүрмейді. Лайктарын бастыр, сыр лайктарын бастыр. Тауықтың бұл ұра айдалада тұран, тауықтың тұр отырған ол. Тауықтың балафандарында не бар айдалада ақ. Әй, жылқыда не бар, Ринат? Таппа жүйсін, өт талып бермей қосын. Өлтіріп адырған жүйтелдер.
Арта бир койду сойуп атып, Нурлан барып атып. Ким алды? Ким алды? Нурка тирисиң беле? Мен ая, мен алтыр. Ирин, Ершат сенчи? Нурланга. Аа, билдирчи адама. Ариң таптыма? Йо, ариң таптыма. Азыр мен касында еба. Касында сендер деген билесиң ба? Канча мәрте өткендерин да? Аа, тавайрыт касын өтөт, өлтүрүп кетеди го. Шыжыр го конкретно. Ошто өтүп жүрү го. Жүгүрүп келсин, басын деп артымыздан. Ошто. Так, өзүм өз алып кайтып алайын. Опа. Так, ким калды сонда? Дейлин мен Нурко калды, Дейлин мен Нурко хан калды. Дейлин кайда? Билмейм. А, Дейлин тауга экен билем. Ишче. Я бер, на подрады өлтүрөдү го энди. Или коям ба? Или койма. Или жылқыма. Мүмкін, мүмкін сыйыр. Өзірден қарай. Тіржан десе. Иә, тіржан етер. Е, Нұрқа қайтасың сен? О, ё-май, қалай тапсырды ғой. Е, мынау қайсысы мынау? Балконда жетіліп тұрған несі? Кім мынау? Е, бұнау мен дәл қасында жатқан шығар. Балкондағы жетіл кім мынау? Кім бұл? Тауып алу керек мына арты. Кімсің? Айтсай. Айтсай Нұрқа сен ба? Қоян тұрып шөптің ішінде. Қолға алмайды жат. Тауып керек ема. Тамтам тап. Осы жерден қарап шықты па еді? Ортада ішінде. Ортада жүрмейді ғой адамдар. Шет жаққа қашып кеткен ұлты. Іші таппай жатсыңдар ма? Аяқ сендерге көмектесіп жатыр ма ход. Балконда біреу тұр дей ма, шай үйтіп қойсақ. А, балконда сен қашып кет дей ма. Мен ғой, мен ғой, мен ғой, мен өліп қойдым. Нұрлан кет. Нұрлан жүр, дәл қасына өтіп кетемін. Ана кішкентай бір үйдің терезесіне тауық тығылып тұр дей ма. Бір жерін қыс дей ма. Е, неге мыналар дейді не өліп кетті андай? Өлтірлі қашатын болыпты. Моптар. Моптар жоқ, подозрительный моптар. Жүрсе біртүрлі. Нұрлан вообще агрессивті. Аняқта қой, қой вообще жүрсе деген аяғы қозғалмай жүріп келе тұр ана. Жоқ, бір әлі моптарды кәдімгі адам не өздері моп сияқты жүрмейді кәдімгі. Басқа сөз береді. Айналып. Басқа сөз береді, басқа сөз береді. Аянчық Стив қой да? Иә, Стив. Пальцаң қасында жүр ма? Пальцаң қасында жүр ма? Бір бәле ғой солар со. Партияның қасында ма? Үйдің қасында ма? Алдыңда тұр, Нұрланды өлтірші болды. Қайсы? Ұш көтті, тауық қой, тауық. Артыңда, Нұрлан, аян жектің алдында. Өлтіндерш бір тауық, не істеп көттіндер. Лалар, айдесе от қасыр. Қасып барадыр о. Оп, көрім бар, бақ. Қазай, қазай. Басып отырды ол шығы. Ұшырсы ой. Тауық қой әді. Тауық қой тауықты ұшыппай ма? Нияқтан әмір өтір балконға бүрінгендер. Тауық қой бар ма? Мен әсіздер әмі тауы олды. Нұрқохан. Нұрқохан деген. Балконды үстінде дей ма? Сәке атқан кезде жоғары ұшып көттің бе просто? Мен емес ол. Ба, дәлі қасында жоғын ол. Я өтір айта береді Дейлин анау. Дейлин емес бәле. Мен емес. Ән тұрған әне Нұрлан, Нұрлан анау үйдің ішіне, үйдің ішіне. Қасынан да бетін. Айтпай, айтпай. Қалай, қалай тиді? Болды шо. Мен терезден қашам бар, өлінші смел тұрмын ғана жәді. Кән, Нұркон табында да. Нұрлан ма? Нұркон сен қағана алдың ба? Бөлдің бәлі сен әлі. Е, өзімді қазылды. А, мана, сен ба мен саған айтып отқан? Е, соғы соң, неге айтып отырсың? Мән бермеді ғой саған. Бірнеше рет қайталады ма еще? Кетейін демеді ғой, айтып тұрсам да. Айтайын деймін, айтайын деймін, кетейін демеді ғой, бетіме қарап. Не деп тұр ғой? Қайталаса өз біраз айтып ғой ше. А, лайфхак көрсетейін ба сендерге? Дай, Нұркон табыңдар ұса, Нұрко, ана отыр, короче, қарандар. Ана отырған Нұрко. Өлген адамдар қайтадан мопқа айналады да, сосын мен шатасып отырмын. Е, өлген адамдардың бәрін яққа келдіңші, күнзаның түсіне келіп алыңдаршы. Ермесе. Жамырап кетпей. Болмаса аспанда ұшып жүріңдер әлі.
Kan Nurkon tam nertesi. Ya, işte git ko. O mümkün jitel bolup kaldı mümkün go. Ah. Okur mu? Ne lan? Qaz atmasına gör. Ayancık jaqın yerde Dima. Men taza ovo Dima alattım. Taza ovo da anday bir. Balkonda sıyaqtı yerde ma. Bir. Kemek tartıp alıp şey. Balkon emas. Taza ovo. Selam qoysun. Ee, bratishka. Арма. Балта вот не пришёл. Аптар келди. Бизде дур на. Айрин таптылар ой, ба, соңда Нурко мен тыйлинди. Багана көрөйт адам, балконда бирөө турма деп. Бир ели мит иш кайсы. Короче, достор, очень видео унаса лайктан басыңдар, достор. Күндө осындай күндө эмес энди бир. Осы тылыс лайктар күндө күндө деп, ой, күндө эмес, ара арасында түсүрүп турайын ба, достор. Короче, лайктар басыңдар, мини игралар түсүрүп турайын ба. Короче, сендер болгон мен Айшуак, мен каста болгон. Дейлин, Нурлан, Ринат, Нурко, Ерко, Аянчик, достор, бәрінің арасында тіркендер, достор. Сау болыңдар. Аянчик деген заң.